Nyob zoo tsaus ntuj rau nej txhua leej txhua tus nawb, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus yom. Hmo no peb yuav los hau taub thiab yuav los ua nqaij mab rau peb noj hmo nawb. Leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj hmo nawb. Tam sim no nws tsis muab cov taub loj loj lawm na, yus cog lawm cov taub me me no xwb na. Wb de coj los hau zaub tsuag na, vim rau qhov tias lub caij no sov sov qhuav qhuav siab qhuav qhuav ntsws li, nqhis zaub tsuag tshaj plaws na. Yus muab tws li no yus hau kom tag nrho ib lub no na, vim yog hais tias peb tsev neeg coob coob ces peb ces yus muab phua no thiab kaus laib na. Muab phua tom no na yom, muab phua sab no thiab yus kaus laib cov noob no tawm, kaus cov noob no tawm ces yog tias cov noob no zog nej saib lub taub twg yog tias loj zoo nkauj ces nej xam maj kaus cov noob no coj mus ua noob cog dua na, cog los tau na. Kaus noob tag ces muab txhoov tej daim me zog me zog ces yus muab hau na. Taub hau ces txhoov no xwb na, kuj txhob txhoov tej daim loj loj, kuj txhob txhoov tej daim me me thiab na yom. Txhoov daim ua kom cov qhua tuaj ntawm yus tsev los lawv kuj npo los kuj tsis txaj muag thiab na, nej txhoov taub hau na. Txhoov cov loj loj tsam lawv txaj txaj muag npo na yom. Ho nej txhoov cov me me no ces thaum nej hau los mus ces nws yuav ua kua dis tag na. Ua hmo ces peb twb muab taub hau mab, muab phua, taub hau mab. Npaj no laib lawm ces yuav muab cov no coj los do xyaw na. Muab hliv kiag rau hauv phiab no na yom, do xyaw tag muab coj mus rau hauv lauj kaub na. Yog tias nej muaj cov hnab looj tes na ces nej xam maj siv cov ntawd yom, tab sis peb Hmoob ces peb tsis muaj ces peb ua tes kiag tha mab xaj xwb na. Yus ua noj yuav tsum tau do no thiaj qab na, thiaj tsis qab na. Ntawm no cov qab tiag tiag. Tej no ho puas tuaj dub ho puas do kua txob, ntsev peeb nua sib xyaw tas no na. Rau poom no rau, nab maj hais no rau, nws thiaj li tsw qab thiab, thiaj ua rau cov nqaij qab zib na, thiaj qab na. Rau tag nrho haj yam qab na. Tab sis ntawm no peb yuav rau ib qho ntej, ib pliag muab hau lawm mam li rau ntxiv na. Yuav tau do kom nws sib xyaw sib thawm mas thiaj li qab na, thiaj li qab thawm rau cov nqaij. Ua mab nqaij mab ces yeej yog ua li no noj thiaj li noj tau li. Coj los ua na. Cov nplooj tuj dub no yog cov pas tas uas peb muab pua rau sab hauv lub lauj kaub, nws thiaj li tsw qab. Tsw qab tshaj plaws na kwv tij phooj ywg. Rau dej rau, rau dej rau kom yuav luag nyab cov nqaij li no xwb na. Rau kom yuav luag nyab li no xwb ces no ces tiv li no na. Ntxim qab tshaj plaws na kwv tij phooj ywg. Nrog peb noj mov na, cov nqaij es mab thiab cov taub hau pas tas ces peb ua lab siav na los noj mov na. Nrog peb noj mov na. Ntxim qab tshaj plaws. Cov phooj ywg nyob deb nyob ze no, nrog peb noj mov. Npaj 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 tau cov tis twb tsaus ntuj li no lawm na. Los nrog peb noj hmo ua ke na, seb nws ho qab li cas na. Ntxim qab kawg nkaus li thiab cov zaub mov no na.